Lahat ng kagalingang ito ay pinagsama-sama upang maging maayos ang pamilya at maging isang matagumpay na ina, isang babae. O, kaya ba ninyo ang dedikasyong ito? Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. An aton oras, may-ada na kita 14 minutos na nakalabay ha ala 1 sangkay. Maupay, maupay nga halag. Ayan, welcome ha aton taramdan On the Spot with me, Ate Dian Camplon. Yana nga adlaw hiton Miyerkules, uy, ultimo nga Miyerkules nga adlaw hiton bulan hit Hunyo. June 24, 2026 sangkay. Ngan syempre, every Wednesday, ano, kabakyang naton, aton makakahimangraw adton natad hiton kapulisan. Puwersa hiton kapulisan para hin mga updates. Aton mga kalampusan, ano ba iton ginkakabisihan hiton aton PNP, yana nga mga takna. Partikular na iton, hala, iton aton guest yana sangkay, San Julian Municipal Police Station. Mga igkasi San Juliananon. Oh, maupay nga halag. Yana ngaran hiton puwersa han bug-os nga puwersa hiton DYS, amon station manager, Ate Ruth Bunda. Chief Texter Joy Policarpio, amon admin Sir Buboy ngan an akon partner dida, Master Control Engineer Al Queen. Ate Dian Camplon iton iyo makakaupod ngada kita hiton ka alas 2 yana nga takna. Pero syempre, abri gihapon iton aton text line ngan live kita via Radyo Pilipinas Borongan official Facebook page. Para gihapon hiton iyo mga mensahe o kon ano pa man nga pwede niyo i-share. Mga pamakiana, may-ada kamo pakiana hiton iyo, hiton aton kapulisan, ano? Didi hiton aton live stream. Ayan, like and share na la, balitaw. Ayan, sangkay, di ta paglanganin, ano, may-ada na kita 16 minutos na nakalabay ha ala 1 nga di anay kita para hin pasiuna nga impormasyon. Baga pa good afternoon message or welcome message hiton aton nga mga bisita. So, iton aton bisita yana, officer in charge hiton San Julian Municipal Police Station, Police Captain Sir Rodolfo Morada Jr. Ngan hi Police Master Sergeant Sir Ray Operario adton MCAD PNCO. Ayan, ngada anay kita kan Sir Morada para hiton iya pasiuna nga mensahe. Okay, maupay nga kulop ha aton ngatanan, an mga aton tipamati hini nga programa. So, nagpapasalamat kami nga naimbitahan kami hini nga programa para gihapon mabatian iton mga issues and concern, ilabi na iton aton PNP. So, ako pala hi Police Captain Rodolfo Morada Jr., the newly officer in charge of San Julian MPS. So, kaupod ko an akon MCAD PNCO, magpakilala na la hiya kon Okay, Yes, Sir Ray. Ako po hi Police Master Sergeant Ray Operario, MCAD PNCO, also taga, kasi kami nga hi Ma'am, mga taga San Julian and proud to be. Oo. O, taga diin pala, taga diin hi Sir Ray? Taga Pagbabangnan po, taga Pagbabangnan. Pagbabangnan. Oo, ngadi kita hiton norte nga dapit, hi Sir ha sur, hi ako ha norte, taga Barangay Nena. O, hello ngada hiton mga igkasininanhon ngan sugad man hiton mga taga Pagbabangnan na gihapon. Ayan, so, amo na to, sir, adton iyo paunang mensahe. So, ngadi kita, ano, syahan, pasiuna nga mga pamakiana, syempre, para hibaroan ta iton ano ba iton ginkakabisihan hiton aton nga kapulisan, partikular didi ha San Julian Municipal Police Station. So, ngadi kita, ano ba iton sitwasyon hiton San Julian yana nga takna, partikular hiton peace and order situation? So, damo nga salamat, ma'am. Malipay kami, ano, nga ginpapasabot nga iton municipality San Julian, apan may assumption han starting May 28, tutob yana. O, so, malipay kami nga ginpapasabot nga an San Julian in peaceful. So, waray na-record nga mga incident, no? So, yun, nagpapasalamat kami nga sugad hini, siyempre, mahihimo naton iton tungod hiton supportive naton nga LGU, no? Iton supportive gihapon hiton aton mga molupyo hit San Juliananon. Sana ma-maintain la nga magin peaceful, magin law-abiding iton aton mga San Juliananon. Wow, mga buotan iton aton mga igkasi. Oh, pero balitaw, maobserbaran ta man gihapon, ano, komo usa nga member hiton community hit bungto hit San Julian, generally peaceful, ano, waray dagko nga mga insidente or krimen dida nga nahitabo, partikular ha bungto hiton San Julian. Yes, sir. Oh, ngan siyempre, diri karuyag sidngon nga peaceful it San Julian in kuan, waray risk. Siyempre, ada la gihapon it kuan, in risk. So, ginme-maintain la namon iton mga crime prevention activities namon. Iton kuan, like, for example, implementing iton mga ordinances, usa na ito. Curfew. Oh, like for curfew, mga iton amon mga crime prevention activities, nagro-roving, mga foot patrol, mobile patrol. Nakikita naton iton mga pulis naton ada gawas talaga, ginkukuan, encourage ko talaga nga para ginma-maximize ko para mabantayan talaga it San Julian. So, regular ini hiya, sir, every day ginabubuhat hiton aton kapulisan? Iton curfew, ano nga oras iton start hit curfew bisan kon San Julian? Kay iton iba, syempre, diri pa man aware, ano, oo. So, may-ada kita ginbubuhat na curfew, ano, iton mga minor, starting alas 10 iton gab-i. Adlaw-adlaw. So, pag alas 10 it gab-i, bawal na it mga minor ha gawas. So, i-ano na la, advice na la naton it aton mga bata, minors below 18 years old nga pag until 10 PM, so bawal na hira gawas. Para gihapon, diri la kay kuan, para gihapon iton ira safety. Kay siyempre, para gihapon hira diri maging biktima hiton mga krimen, hiton, yun, mga biktima. So, sir, tikang hadton imo po assumption, so far, waray man gihap mga bata nga nasupak hiton nga ordinansa, or waray mga minors nga nahisasakpan na abide hito, nasupak hiton nga ordinansa? So far, ma'am, may-ada gihapon na kuan namon na curfew. Pero iton disposition man ito namon, gin-turnover man la namon ha barangay. Tapos, gin-advise namon nga diri na magliwat kay para iton, yun nga, sinabi ko na kanina, para safety purpose. Baga, tinatagan gihapon hin lectures, ano, hin para mahibaro hira nga kun ano ito na dapat. Ano pa, sir, iton iyo pa iba nga regular nga mga ginabubuhat parte ito na pagpapatuman hin peace and order situation ha bungto? Ikaw. Ha pagkayanan, amon ginkukuan ha kuan, kay upod danay ako liwat na kuan it, as a team leader it mga PNCO. Nagkakamay-ada namon mobile patrol, foot patrol regarding it yana nga aton bag-o nga naging insidente ha San Jose ha High School. Nagkakamay-ada na mga visitation ngada hit mga eskwelahan. Tapos mobile ngadto. Nagko-coordinate kami hit ira mga principal, mga teachers, mga authority didto sulod hit eskwelahan. Kun ano it ira maupay nga magiging proactive approach nga ma-maintain didto it ira kun ano it nga diri maghinugad an sitwasyon didto ha San Jose. For context la, sir, pwede ta maipahatag ton guti lang impormasyon regarding hadto nahitabo ha San Jose, Tacloban City. Okay, so regarding han insidente ha San Jose, ano, ginaiwasan naton nga mahitabo an the same incident dinhi ha aton na amon bungto, San Julian. So, mas maupay iton mahibaroan naton iton mga kabataan regarding iton sinisiring nga Republic Act 10627, an sinisiring nga Anti-Bullying Act. Pinakaimportante ini nga mahibaroan naton aton kabataan para kasi eskwelahan, pag dida it nag-i-start, pag bullying, dida nag-i-start iton mga kuan, violent incident. So, dapat i-advise naton, labi na iton eskwelahan, i-disseminate naton hiton aton mga kabataan nga bawal kita man-bully hiton mga igkasi naton estudyante, no? So, una, ha eskwelahan. Tapos, ha kuan naman, ha mga house. So, dapat iton aton parents gihapon be responsible also to, ano, para magpahibaro hiton kabataan nira, it ira mga anak, tagan naton hin maupay nga mga advices kun ano it maupay para it ira, ikaupay it ira kinabuhi, ano, para magin maupay hira nga tawo hiton aton community, di ba? Yes, sir. Oo, dapat kukumustahon da man hiton aton nga kag-anak, iton kumusta ba iton adlaw hit aton mga bata, kun okay ba adton iya nagin adlaw ha eskwelahan, ano? Kasi amo na ini nga pagtaga-bullying, although tikang pa hadto, may-ada talaga na-exister, ano, nga pagtaga-bully, bullying. So, dapat kita nga mga kag-anak, maging responsible kita para hiton aton mga kabataan. Ngan, syempre, iton mga kabataan gihapon, iwasan iton pagigin bully. Kay amo hiya, sir, ano, amo adto nagin mensahe hini nga karimadi mga panhitabo didto naman ha San Jose. Kun di ak nagsasala. Opo, parang nakita ko, asya an bullying an number one purpose nga kung kay ano nabuhat naton niya ini nga krimen han duduha nga bata, ano. So, dapat advice ko han mga kabataan, so, dapat diri kita mag-away-away, ano? Iwasan naton iton kuan. Kun may-ada kamo nagiginbaroan nga mga bully incident, so ayaw kamo pag-alang pag-report ha school, iyo family, pagsumat kamo para diri magin kuan hiya, magdumako. So, burublig lang, burublig para, ano, maiwasan naton it, ano, mga insidente. Insidente nga sugad adto. Oo. Sugad adto nga insidente. Oo, high school nga bisan nagawas iton eskwelahan, kasi kon diri man kita nagsasala, nabulig gihapon adto nga suspect ha gawas adton eskwelahan. Amo adto nga na, syempre, adto na social media, rampant na naman, ano, iton mga, ano ni, cyberbullying, di ba? Dida mismo ipinapaagi hiton social media adto na pambubuli. Nga na magin sensitive kita, no, kay di kita maaram hiton na ginaagian hiton tagsa-tagsa aton, especially sugad pa la hiton nga edad nga kon diri niya makontrol, amo na iton it nahitatabo. So, base hiton update, sir, may-ada ako nakuha nga na-inquest na yana kanina, kanina ba or kakulop adton 15 anyos nga suspect hini nga mass shooting. Nga naatubang hiya hin kaso nga three counts of murder, three counts of frustrated murder, ngan multiple physical injuries. So, adton usa. An usa naman, igkukustodiya ha DSWD facility, adton 14 years old nga suspect, tungod han Juvenile Justice and Welfare Act. Oo, para iton update la daman, ano. Oh, so, ano pa, sir, iton iyo pamensahe hiton in general, hiton katawhan? So, para naman hiton mga eskwelahan, ano? Eskwelahan, kon mga teachers, so dapat naton ipatupad iton sinisiring nga no weapon allowed ha mga eskwelahan. Dapat may-ada kita security guard na mag-check hiton mga estudyante kon tisulod it classroom, tisulod it eskwelahan para makikita naton kay may-ada nira mga possible deadly weapons, makumpiskar ini para waray gamiton para maghimo hin krimen. Upon monitoring, sir, dida adton mga eskwelahan na ha San Julian, ngatanan ba nga mga school may-ada mga nakabantay or security guard dida hiton gate hit school premises? So far, ginbisita namon an An Nina National High School. May-ada. May-ada. Sa, may-ada ha kuan, ha San Julian National High School. May-ada gihapon. Ha Central Elementary School. Although an Central Elementary School, may-ada la kita didto mga force multipliers, sugad han tanods. Adto. Kay sige may tam roving-roving kunta ngadto. Permanente didto may-ada duduha nga nagsasaliwan nga tanod, nga dahit pag-uuruli han kabataan. Kay diri man nakakaya gud it kapulisan kay pipira-pira la it aton. Oh, pipira la ba kamo, sir, dida istasyon? Kay para medyo masobra gihap hin napulo. Sana masobrahan kami. Sobra-sobra gud man napulo. Aw. Oo. So far, diri pa ngatanan nga school iyo na-visit hini nga iyo monitoring? Nalilibot kay ito namon, ma'am. Nalilibot po. Kay gin-required kami ha kuan, gin-required kami ha higher headquarters talaga nga ibisita namon. Every day in, sir, niyo ginbubuhat since kakulop ada, ano, kay an insidente natabo hadto na Lunes. So, Miyerkules pa man la. So, kakulop nag-start ini nga iyo monitoring. Ngan, diri, ma'am, kan, because diri la han kuan. May-ada kasi na, direktiba liwat na before pa. Han sinisiring nga ligtas, ano, balik eskwela. Balik eskwela. Ah, okay. Oo. Adto, nagkakamay-ada na kami before pa. Regular na, tikang han mag-start adton klase. Oo. Regular na adton aton nga kapulisan nga nakabantay, ano, para hiton safety, safeguard hiton aton nga kabataan, ngan iba pa nga member hiton community, dida mismo hiton eskwelahan. Opo. Ngan, siyempre, diri la it mahihimo, siring pa man, diri it mahihimo namon kon kami la nga kapulisan. So, dapat magbulig gihapon it kuan, may-ada gihap participation nila iton eskwelahan. PTA. Iton kuan, iton aton mga community, ano, parte hiton peace and order. Kasi kailangan namon iton kooperasyon, di ba? Kasi, sir, aton bag-o yana, sugad iton mga Parents Teachers Association. Oo, PTA. Kay hira gud liwat nakakasulod ngadto it eskwelahan. Hira may pinaka mga officials kunta didto it kuan. Siya, makikipagkuruan kunta hira, makikipag-collaborate kami ha ira nga mabuligan liwat kami nira kay diri kasi kami permanente nga. Oo, kasi diri man la daman iton amo it focus iton aton kapulisan, ano, damo man daman iton gintatrabaho. Every day daman nga lain la iton pagpatrolya, pagmonitor, may-ada pa iba pang mga ginbubuhat iton aton nga kapulisan. And so far, sir, hadton iyo po pagbisita sa eskwelahan, especially dida iton mga high school, waray man gihap it nga nasakpan nga may-ada dara nga deadly weapon o kun ano pa man nga pupwede makag-cause hin disgrasya. Opo. Base man han amon interview, han amon pamakiana han principal, han mga security guard, so far, waray man nira na-record nga nadakpan nira hin mga, may mga dara mga deadly weapons sa sulod han eskwelahan. Yun, pero ginsidngan ko nga i-maintain la iton pag-check, lalo na yana nga kuan. May-ada na insidente nga natabo ha banda ha Leyte, nga diri masundan. Yun. Oo, pero so far, ano, tikang han maiha nga panahon, waray man dinhi ha Eastern Samar nahitabo nga sugad hit nga insidente. Oo, lucky, lucky pa gihapon na kita, ano, ngan syempre, mga buotan na gad ada, general iton aton mga estudyante. Aba, may-ada na kita 31 minutes down the hour of 1, ngadi anay kita hin pira nga mga pahinumdom. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kabal! Konting tiis na lang, darling. Uwi din yung mga yan. Bukas, dito ulit tayo mag-aral, pre, ha? Ingat kayo. Ikaw na bata ka. Masyado kang pasikat, ha? Bakit naka-60 ang aircon? Eh, baka mainitan yung mga tropa ko, Nay. At ano ba yung mga kaklase mo, ha? Hotdog? Kailangan nasa freezer? Nanay naman, eh. 25 lang, sapat na. I-set ang aircon to 25 degrees para pagdating sa kuryente, bawas bill mo. Hindi ko na kaya. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. An aton oras sangkay, may-ada na kita 34 minutos na nakalabay ha ala 1. Good morning, shout out kan Boss Repot of San Julian MPS, Snappy, salute, tikang kan Sir Ten U. O, naging bisita ta gihapon ini hiya. Didi ini ha Alior. Nakangalimot na. Ha Maydolong. Oo, asya. Maydolong hi Sir, hin-o pa? Bagyo. Sir Bagyo yun. Ayan, kumusta ngada ha Maydolong MPS? Maupay nga halag. Thank you for watching, Akol Davila Mavs and Eliza Marie Rebellion. Salamat hiton iyo pagsil-ing hiton aton live streaming. Yana naman nga taknaa. Ayan, ha pagpapadayon na sangkay, ano, nabatian ta na aton sitwasyon didi hiton San Julian, ha bungto hiton San Julian. Generally peaceful sangkay. Ngan aton iba pa nga mga updates. Yana naman, amo gihapon, mga kalampusan naman hiton San Julian Municipal Police Station. Ano ba iton mga achievements, particular tikang hadton assumption ni Sir Morada? So, aton mga achievements. Naobserbahan talaga naton nga peaceful talaga San Julian, pero gin-implement la gihapon namon iton aton national law ngan mga ordinances. So, may-ada gihapon naton nadadakop iton mga anti-helmet law. So, gin-encourage naton iton mga motorist nga magin law-abiding kita. Sunod la kita kon ano iton tama, like, wearing helmet, diri man makuri para man gihapon ta aton safety, ano. Kasi may-ada iton national law, may-ada ordinances nga ginbabawal talaga iton pagkuan, waray helmet. So, sunod la kita para diri kita matikitan, siyempre, mamulta gihapon kita. Tapos may-ada gihapon namon nadakop han kanan, ano to? Municipal ordinance. Oh, municipal ordinance. May-ada gihapon, regarding helmet, may-ada gihapon sinisiring national law, an 4136. Mas marumahal it binabaydan naton kay LTO it iya. So, either municipal or ordinance or national law, 4136, pwede naton ma-violate kon diri kita nag-helmet. So, sayang gihapon iton kwarta naton igbabayad it pagmulta. So, dapat gin-encourage ko it mga nagmomotor nga pag-helmet la kita. When it comes to naman kami, PNP ha San Julian, gin-implement talaga namon nga tanan nga mga balaod, like special law, may-ada gihapon namon nadakop nga kanan 705, Republic Act 705, usa. An pagtagakahoy. Anti-illegal. Illegal logging, ma'am. O, may-ada gihapon nadakop. So, bawal talaga niya iton kuan. Iton pag-possession iton mga illegal log, kahoy, no? Pagputol, pag-transport, basta illegal kahoy, basta waray permit. So, gin-encourage gihapon naton nga diri ra magkuan. Kasi kami, pulis, nag-implement man la talaga kami it balaod kay sama it am trabaho, enforce the law. So, sinisiring ko pa, ma'am, waray ko pipili, diri ako nagpipili. Talaga kon naka-violate kita, so may-ada kita balaod, ano, ginsusunod naton. National or ordinances. Be aware kita, sinisiring pa man, ignorance of the law excuses no one. So, yes, dapat mahibaroan naton it mga ordinance, mga national law, para maiwasan naton nga maka-violate kita nga maupay la kon multa, it iba kasi iton penalty is imprisonment. So, sayang, mapipriso kita. Waray kita kuan didto, peace of mind. Priso, maaram naman kamo kon ano ito sulod. So, limited aton gios at aton, ano, kaya buhaton didto. So, ikaw naman, ano So, sila it, ma'am, mahidudugan ko la, sugad hiton nga mga dida ha San Julian, it amon municipal ordinance, nagkakandak kasi kami mga checkpoints, ta sugad hiton mga, di la kami nagsusumat kon ano nga oras kay Pero regular ito, regular po ito. So far, pakalas la, pakalas. Nagtitikaguti na gad it nadadakop kay nagkakamay-ada man kasi kami sinisiring nga lecture ha ira, iton mga nagba-violate nga kon diri kamo naghi-helmet, kasi tiyo, nidadangtan, nadadakop. Tapos ngin, di kamo nadadakop, paspas kamo, nagkra-crash kamo. Oo. Ulo man it nitatama, asya la gihap. Kaupayan man nira kon maghi-helmet. So far, asya it aton bubuhat, lecture, lecture. Ta nagtitikaguti it ira nagiging penalty, ano ini, nagba-violate. Nagko-commit, oo, nagba-violate. Tapos iton mga nagiging penalty nira, diri po it nga diha mit pagbayad it kuan, ngadto it ha Municipal Treasurer's Office. Bangin sumiring nga didi it ha am Basta iton, oo, FYI la. Opo. Pagsupak hiton municipal ordinance, ano, anton, kay ini niya city, may-ada man hiton kanang city, may-ada man kanang national. So, iton iyo, sir, igin-implement nga duha. Pero syempre, para diri mas mabug-at kay halos pareho man la kunta nga violation pagtagal. Humanitarian. Oo. Paghatag na la pabor. Okay, maman, kun makausa la, okay la. Pero kun pauro-utro da man, pauro-utro na. Pwede na. Budlot ka na hito, ano, balitaw, ano. Ngan, siring pa ni Sir Morada, ano hiya, ignorance of the law excuses no one. So, iton information, accessible naman, ipinaagi hiton social media, dida hiton internet, diri sisidngon nga diri kita maaram hiton balaod. Ngan hiton aton nga PNP, padayon gihapon hiton mga pahinumdom. Bisita hiton ira official Facebook pages gihapon. Ano, iton San Julian, amo ini, sir, ano nga San Julian Police. Opo, ma'am. Oo, pareho gihapon, every time, every day, damo iton mga pahinumdom para hiton aton safety, kataluwasan hiton community ngan para hiton iyo mga pag-report gihapon hiton insidente. Ada gihap naka-post adton iyo numero. Kuan, hotline po, kuan. Hotline. 09 0998-421-8166. Repeat, 0998-421-8166. Pwede kamo tumawag, mag-text ha amon. Permi it hiya online or pwede matawagan permi. May signal. Oh, very active iton aton hotline number hit aton kapulisan. So, ayaw pag-alangan, no, kon may-ada ka makit-an nga need i-report hiton aton kapulisan, report dayon. Ngan regarding hiton mga violations, sir, aman anti, ano to, gambling. May-ada ba mga violators adto nga pagtagahuygo naman? Base so far, han imo po assumption na may-ada ba kamo mga nasakpan? So far, ma'am, waray kita nadakop hin illegal gambling. Tikang han akon pag-assume as OIC han San Julian. Pero may ginmo-monitor gihapon namon nga may mangilan-ngilan na, ano, information report nga may-ada gihapon mga kuan, may-ada gihapon, like, mga tong-its or kuan, pero gin-ano namon, ginba-validate. Yun, mo-monitoring la namon. Pero sana, kon hin-o man it, ano, iwasan na la naton para diri kita ma-penalize, no? Yes, sir. Ma-penalize kita kay maaram naman kay kita ito kuan, iya, iton may penalty talaga ito nga kaprisohan pag illegal gambling kasi special law it iya. Waray it ordinance, diri ordinance it iya kuan ito, eh. It special law kasi iya, 413 ay Siguro 30,000 na it kuan it Oh, ito na penalty. So, dako gihapon. Waray it sinisiring, sir, nga first offense, second offense. Waray na it, ma'am. Duro-diretso talaga. Penalty ka 30K, naghuygo ka. Adto ka lugod, imbis, bisan perdido ka pa ngani, adto ka pa nasakpan, dugang. Pag, panala, pagtrabaho na la kita maupay para it aton pamilya. Ha lain naman, sir, nga ha illegal possession of firearms, may-ada ba kita mga reported or nag-surrender naman dida ha aton istasyon? So far, ma'am, when it comes sa mga kuan, possession of firearms, waray man kita, ano, waray may nag-report nga, ano, nag-turnover, ano. Waray man report ha amon nga may-ada mga carry, kuan, nagpo-possess dihan mga illegal possession firearms nga mga taga San Julian, ano. Pero ginmo-monitor gihapon namon, ma'am. Diri kami nasiring nga waray. Kasi haluag it San Julian, eh. Anyway, as of now, ginmo-monitor it namon. Sana waray, ano, kasi bawal talaga iton mag-possess kita hin firearms nga waray lisensya, no? Yes. Opo. Pero, ma'am, an kuan, an previous month, may-ada nag-turnover ha amon didto nga hin usa nga grenade. Oh, diri pa ako, diri pa ako. Wara pa, Sir Morada. Sorry. Ano na. Pero within, okay, May pa man la adto na assumption ni Sir Morada. So, mga previous adto May. Sir, ano, wise yan. May-ada adto nag-turnover ngadto. Pero ato, na kuan adto na, na-keep safe. Ha parte hiton, kay, syempre, maaram kita nga iton San Julian, harani iton kadagatan, sa iton pangunang kabuhayan adton pangingisda. Ha illegal fishing, sir, waray kamo reported nga mga cases? Ha illegal fishing gihapon, ma'am, waray gihapon kita may nadakop nga naghihimo hin mga illegal activities sa aton pandagat. Ano, waray. Waray han before. Nagkukuan, waray han before, waray nagkukuan. So, para siguro ito mga pamamana la, siguro bagtak nga. Aw, bawal iton. Diri, okay la to. So, nasunod talaga iton mga San Julian. Nasunod, oo. Masunurin ha balaod, ano. Iton aton na sa, waray man gihapon, especially iton illegal drugs. So far, waray ko pa man daman nabalitaan. Han akon before ako illegal drugs. Parang may-ada nira na kuan na buy-bust before pa. Buy-bust operation. Han May. Pero, kuan, okay na, kuan, adi naman nakakuan na. Mga file na. Na-inquest man to, pero under investigation na. Ha yana nga month, waray nam na Mo-monitor. Namo-monitor nga kuan. Mga illegal, mga kuan, drug personalities. Personality activity. Thank you. Thank you so much, sir. 45 minutes down the hour of 1. Abada man ito naton nahibaroan nga na, siyempre, Ada la gihapon nagpapabilin nga peaceful talaga iton San Julian. Parte hiton iba pa nga accomplishment, sir, pwede pa kita maglatag pa hin iba pang mga accomplishment if may-ada. Or mga programs, services nga ginbubuhat hiton PNP San Julian. So, hi kami ha San Julian, may-ada, ginsusunod la namon iton mga directives tikang ha amon higher headquarters iton para ma-maintain iton peace and order hit San Julian. O, asya iton, ginma-maximize talaga it personnel nga may-ada kita foot patrol, mobile patrol. Pinakaimportante talaga iton may pulis nga nakikita gawas, kasi pag nakikita talaga nira nga may pulis, parang nalikay talaga ira mga committing crime. Pero gin-encourage gihapon nakon iton mga BPATs, no, nga buligan kami it barangay nga bantayan iton tagsa-tagsa nira nga barangay. Ngan kon may-ada nira mga ini illegal activities nga na-observe, so diri hira mag-alang pag-report ha amon. Opo, kay siring pa man, hira gud it aada iton kuan, ira area, it barangay. So, hira it mas nakakahibaro kon ano talaga it sitwasyon it ira barangay. Di naman kami, kasi in general, ginlilibot namon ano iton San Julian. Pero mas maaram talaga iton, I know, mas maaram talaga iton barangay official. Iton, kon it ira sitwasyon it ira barangay, kasi aada gud talaga hira naukoy, ngan kilala nira it mga tawo. So, para maiwasan naton it ano, ig-report ha amon iton mga may mga illegal activities sa ira ano, area nira. Kami naman pulis, tatrabahoon namon kon ano dapat para iton kuan. Iton mga illegal nga activity kon, depende kon ano it ira ig-report ha amon. Yan. Iba la gihapon iton may-ada participation hiton community. Mas madagmit iton, syempre, iton response hiton aton nga kapulisan kon may-ada agaran nga magre-report, ano, diri nga pagbibinidyuhan la. Di ba? Yana, sugad hiton nga mga insidente hiton nga pagkasunog o kon ano pa man nga krimen, video la anay antes hiton pag-report. Dida ta na la nakikita hit comment section nga gintatag na adton mga kinauukulan. Pero mao pa iton dayon mag-report, no, sir? So, ginkuha naman naton hotline number, ano, or pwede ira personal hotline number namon, ginsumat naman kanina amon hotline number, pwede kamo tumawag or han amon Facebook page, pwede kamo mag-private message sa amon Facebook page, ano, kon ano it iyo mga concern. San Julian Police. San Julian Police. Opo. May-ada it nakaput na sinisir nga social media handler, hiya la it nakaput ito. Pati pagpo-post, pagkukuan. Oo. Pagtatawag, hiya la it nakaput. Yes, kon gusto niyo hin mga updates gihapon, ano iton mga kalampusan activities hiton aton San Julian MPS, bisitaha iton ira official Facebook page, San Julian Police. Ngan adton iba pa nga mga Facebook pages gihapon hiton aton kapulisan palibot ha bug-os nga probinsya, Eastern Samar. Ayan, sir, parting shot na la, may-ada la kita 11 minutos ugsa mag-alas 2. Adton iyo po ultimo nga message. Ikaw. Or mensahe, pahinumdom ha publiko, or kon may-ada pa kamo mga kadugang pa nga impormasyon nga karuyag i-share. Ikaw anay. Asya ini kay nagpapasalamat kami kan Ma'am Camplon han pagtagi kami dinhi hin oras ha iya slot dinhi ha Radyo Pilipinas. So, gin-aaghat namon an mga taga San Juliananon nga magig ma-cooperate ha amon, ha San Julian MPS, para ma-smooth la it aton galaw didto ha aton munisipyo, ha aton munisipyo, oo. Para maupay la it aton interaction. So far, kami hit San Julian, always open kami didto hit amon istasyon. Bisan ano nga oras kamo kumadto. Ha pagtawag ha amon hotline, 0998-421-8166. Pirmi iton active nga amon hotline number. Salamat han ngatanan. Yan. So, thank you, Sir Operario. Okay, ha akon part naman, as officer in charge, so nagapasalamat kami talaga hini nga oras nga para maipakita namon kon ano it sitwasyon hit San Julian, labi na it peace and order. So, gin-aaghat ko an aton mga San Juliananon or bug-os nga province nga nakabati, ano. So, dapat Maging cooperative la kita. I mean, cooperative, follow la kita hiton mga balaod, nasyonal, munisipal, para maiwasan naton iton magdidilatar kita, ano, kaso, mga ganon. Tapos cooperate kita, ano, report incident, importante, incident report kamo. Kon may-ada mga kailangan hin police response, ayaw kamo pag-alang, siring pa man, pagtawag han amon hotline, mag-message kamo ha amon Facebook page para ma-aksyonan hiton pulis. Regarding naman kanina han kuan, an ini nga nagti-trending yana nga mga insidente nga kuan, nga shooting incident. So, gin-encourage ko nga iton mga community naton nga tutdoan naton hin maupay nga mga values iton aton kabataan. Kasi iton labi na it mga parents, ano, tutdoan naton kung paano hira magin maupay nga bata para it ira pagtubo, magin productive hira hiton aton mulupyo. Kasi aada it nagtitikang sinisiring pa, ang bata ay pag-asa ng bayan. So, tutdoan naton hiton maupay mga pamatasan, values. So far, siring ko man nga San Julian, general peaceful apan may assumption. So, sana ma-maintain naton ini. Burublig la kita, ini pa man, burublig la kita kay simple diri kaya iton PNP. Burublig la kita LGU, iton community. Mga agencies. Oo, mga agency. Burublig la kita kon parte it peace and order. Magin law-abiding kita. Magin mabantayon kita it aton kuan, tagsa-tagsa nga lugar. Kami San Julian, abre kami para bumulig, para ma-maintain it aton peace and order. Iton ato, ako nasakupan San Julian. So, once again, maupay nga kulop ha aton ngatanan. Salamat han iyo pamati. Ma'am, salamat. Maupay nga kulop. Damo nga salamat adton aton mga nakahimangraw yana nga takana, ano, adton iyo mga pahinumdom, syempre nga hiton mulupyo, mga kabataan kag anak, especially hini nga aton nahibabaroan, ano, nga mga impormasyon, particular didto na shooting incident ha Tacloban. Ayan, magin mabinantayon kita, mga kag-anak, nga hiton aton mga kabataan. And sangkay, thank you so much, Sir Police Captain Sir Rodolfo Morada Jr., adton officer in charge hiton San Julian Municipal Police Station, ngan sugad man Police Master Sergeant Sir Ray Operario, adton MCAD PNCO. Damo nga salamat hadto niyo oras ngan balik-balik la utro. Para hiton iba pa nga mga impormasyon, updates tikang hiton San Julian Municipal Police Station. Thank you so much. An aton oras, sangkay, may-ada na kita 4 minutos, 6 minutos na la ugsa mag-alas 2. Damo nga salamat hadton aton mga nakahimangraw yana nga takna. Ngan sugad man adton aton viewers nga nagbinisita ha aton live stream yana nga oras. Ayan, generally peaceful iton aton bungto, ano? Bungto iton San Julian, mga igkasi San Juliananon. Ngan syempre, thankful iton aton kapulisan hiton kooperasyon hiton community, mga stakeholders gihapon, pagpapabilin nga talwas, hapsay, mamingaw, mamurayaw iton aton bungto. Yan, once again, thank you so much ngadto kan officer in charge hiton San Julian Municipal Police Station, Police Captain Sir Rodolfo Morada Jr., ngan Police Master Sergeant Sir Ray Operario. Hadton impormasyon nga iyo ginpahamtang. Thank you, Ate Adi. Thank you for watching. Yan, ngan adton iba pa, ano, nga nagbisita hiton aton live stream via Radyo Pilipinas Borongan official Facebook page. Uy, pag-la-live ko pala, tapos nakapungos pa gud ak. Naggigilit-gilit aton agtang. Kuan la adto, patalastas. May-ada la kita 4 minutos ugsa mag-alas 2 sangkay. Ngadi kita hiton, kita pa kita hin iba pa nga impormasyon, ano? Hanatad la gihapon hiton kapulisan. Bug-os nga probinsya Eastern Samar. So, ipinaagi ito ni Eastern Samar Police Provincial Office, mas pinahugot iton seguridad siring pa kanina nira Sir Murada and Sir Operario, ano, nga padayon iton monitoring hiton aton kapulisan ngada hiton mga eskwelahan, ano, pagpatuman hiton security. Dara hiton, diri la dara hiton shooting incident. Kay before pa hiton nga shooting incident hito Tacloban, han pagbalik man gud hiton klase, ada na hiton aton kapulisan, ano? Visible na ngada hiton aton eskwelahan. Ngan diri la dida hiton eskwelahan, dida hiton iba pa nga strategic areas hiton bungto. O, diri la hiton San Julian, ano? Ha iba-iba gihapon nga bungto palibot hiton aton probinsya. So, share ta adi, mas pinahugot iton seguridad ngan presensya ha mga eskwelahan ha Eastern Samar, adton ESPPO. Adton Eastern Samar Police Provincial Office or ESPPO, ha ilarom hiton pamuno ni Provincial Director Police Colonel Ernesto Macasil, in mas pinahugot adton seguridad ngan presensya han kapulisan ha ngatanan nga pampubliko nga eskwelahan palibot ha probinsya Eastern Samar. O, sigon pa kan Police Colonel Macasil, the safety and well-being of our learners, teachers and school personnel remain among our highest priorities. Through the strategic deployment of additional personnel, increased visibility and continuous close coordination with school administrators and officials, we stand firmly committed to ensuring that every campus in Eastern Samar remains safe, secure, and peaceful environment. So, ito nasabing inisyatiba kaparte hiton proactive security program hiton ESPPO subay hiton kaugop strategy nga may panuyo pagpabilin hiton kalinaw ug kapsay ha ngatanan nga sektor hiton komunidad. So, lakip hini nga estratehiya adton regular nga pagpapatrolya han kapulisan, pagmonitor han entry ngan exit points, ngan an madagmit nga pagresponde ha bisan ano nga kabaraka nga matatabo ha sakob hiton eskwelahan ug ha paghirani hini. Yan, so coordinate hini ginpatapod hiton ESPPO ngada ha publiko nga hira in magpapabilin nga ikmat, mabaluson, ngan makikigbulig ha mga education stakeholders para ha pagsiguro hiton katungod han kada bata nga mahibaro ha usa nga talwas ngan protektado nga kapaligiran. Credit hini nga info tikang hiton Police Eastern Samar. And sangkay, dinhi naton tinitiklop adton aton pagharampang. Once again, thank you so much hiton San Julian Municipal Police Station hadton iyo oras yana nga takna. An ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Abunda. Chief Texter Joy Policarpio, amon admin Sir Buboy, ngan an akon partner dida Master Control, Engineer Al Queen, Ate Dian Camplon, sunod ngahaw nga higayon sangkay ha pareho nga oras ngan istasyon. Damo nga salamat. Bye-bye and God bless. Serving the Republic of the Philippines for more than